ole ama sain chibai vek ole tuntuma hian content dang deuh khovel me ro puite kam chuak bible an fakna tong kam i han ngai thave thung do ni la christian te chuan lekha butam tak zinga bible hi kan ngai hlut le ngai san ber ani ome chuti rual ero chuan atam zok chuan kan chiar thapei mang ho lo thung chuti lain khovela me ro pui tak tak ten bible that zia te an nun a khoi dan te tuna hian tlema zong kan han tar lang don ani ole kan ngai thlak main ka channel ila subscribe lo ni chuan khonga ya min lo subscribe sak ve turin le iom na whatsapp group rang ranga te min lo share sak turin gan so ma cheu ama sabera chuan John Milton thlaphuwa thiam le historian chuan kamut a chuain bible hi ka khumania thim hnuaya bible hi ka eng ania karil la tramin bible hi ka chaw ani hlauna hmuna karal thuam ania kadam lo lain bible hi kadam doi ania ka kho harna hmuna ka thian tha ani na ka thoin bible hi ka man ro hriam ania la ka sakin bible hi ka rimoi ania molna zan thima bible hi min ti fing tu ani bopilin konga min hruai ngil tu ania votin min hmein bible hi ka meilum ani ti in bible atangkai pui zia alo soya thusil tu ro pui Billy Graham chuan bible hian lekha budangin min pek theilo hlimna min pe a har satna min hne saka launa hmuna thlamuan na min pe a thina lui dai kai dan min hrila kadam chungin bai hat vek katumani ti in bible in ama hna a thona sat zia asuya ziak tu ro pui Francis de Sales chuan bible hi finnan chiarla in hum himnan mangla thiang hlimnan nun puiro ti in bible tangkai zia asoi boka bible chiar fim khur lo chu anung fim khur ngai lo ti in Maximilian Rach achuan alo soi ve boka sumdon na lama office manager Dela Adams chuan lekha budang te chuan hriat zauna min pe a bible ero chuan nundang lam min pe atia khovela mi ro pui ka mu ve phak somkua panga te zinga za asom riat le pasari te chu bible ngai na tu te hlir an ni ti in Great Britain Prime Minister voili lo ni to William Ewart Gladstone chuan mi ro pui ten bible anda san zia alo soi chuak hial ani kan rama mi ro pui zong zong deuh tho te hi bible zirtirna in ngatlat te an ni ti in Franklin D Roosevelt US President voisom thum pani na chuan alo ti bok ani American sumle pai lama mithiam le ram ro rel na lama mithiam ni bok Bernard Baruch achuan mi ten an chiar nge tu lekhabu pali te zinga bible hi apoi mo bera kada bible a hian kan har satna zong zong chin felna omani atibok ani American evangelist le publisher ro pui Diel Mudi chuan kanui chuan samin min nui puya ka tra chuan samin min tra puya ka hausak chuan samin min hausak puya ka re thei chuan samin min re thei pui bok ti in anuna bible in mun achan zia alo sei bok American Civil War laya Confederate General nia anua Confederate State Army pum puya commander ni bok Robert E. Lee chuan kanun hian bible hril fia theilo khop har satna alatok ngai lo ti in atana bible hlut zia alo sei chuak bok ani American former chairman president pilot Alaska Airlines le Air Group chief executive officer lonito William Esayar chuan lekha budang chu a chiarin ka chiar thina bible ero chuan min chiar zok thin ti in bible in anun a khoi dan alo soi ve boka American dan kengko tu
Investigation Director nung berle Federal Bureau of Investigation Director masaber nibok John Edgar Hoover chuan Bible hi nunfam kim nei tura in kai hruaina lo cham theilo ania achung thu te hi zomtum tlatila nun ahumang alo ti bok ani American experimental physicist elementary electric charge te nale photoelectric effect chungchanga na tho thata wanga Nobel Prize for Physics lodong to Dr. Robert A. Millikan chuan Bible hi zona siam theilo khopa bulpui ber thuril le thuk ber khofel pumin anpum ron thei thudik ning ve theilo ani ti in Bible bulpui zia le nge zia alo soya American Sergeant ropui Charles Williams mayo chuan damle damlo te tan po Bible hi thamuan na nar ania mimal nun le nam nuna ngil taka bolova min hruai thin tu om chunani ti in Bible chu mitin tan thamuan na ngil taka min hruai tu om chun ani thu alo puang chuak bok ani United Kingdom Prime Minister lo ni to ramro rel thiam sipai le ziak tu ni bok Sir Winston Churchill chuan kan scientist te tharau le ram mangai tu te tharau vor to phi Bible luang khom vek ania kan mathlir zong zong hi Bible thu anga lo thleng tur ania chu wangin Bible hi kanin nga na lungpui le kanin phen na kulbing sang chu ani ti in Bible ada poimo zia alo soibok ani February ni ruk sangkha zakwa somnga le pahni atanga athi thlenga United Kingdom le Commonwealth ramdang telal nu ram thuni na nei state somthum pahnia lal nu athi thlenga lal ram som panga alal Queen Elizabeth pahni na chuan Bible hi khovela thil omathil hluberania hei hi lal chung ko dan bu ania pathian thu soi nung ani alo ti top mai ani China President lo ni to le military leader lo ni to chiang kai shek point Bible hian ka phurrit min ti zang khaya ka khovel lungai na hi min no bok saka soifia theilo lomna min thlena tharau thianglim o min hriat tirani ti in atana Bible poimo zia alo sei chuak ve bok American thuziak tu endik tu le lekhathiam tak William Lyon Phelps point mi tu point Bible kaltanga azir lai athiam chuan mithiam ani alo ti top mai bok ani American literature ropui Henry van Dyke chuan lekhabudang reng reng hetiang thil ti theina nei lekhabunung aom velova mi tu point Bible a chiara zomatum tlat chuan mire thei ani ngai lovang ti in Bible thil ti thei zia alo soi boka English writer le philosopher John Ruskin point ka ziak to le ka ngai tu na kal liam to khovela ka pho chu zong zong te kha ka no pan laya ka nu in Bible chang min volunteer atanga lo luang chuak vekani alo ti bokani United States Postmaster General John Wanamaker chuan thil leinan sum makta duai tam tak ka seng to a chumi zinga chuan kumsom pakhat kani laya cheng hni man Bible kom sen ka leikha a hlu kala tiber mai ti in atana Bible hlut zia alo soibok ani ole tam tak soitur omma se du tok mai ila mero pui tak tak ten hetiang taka Bible an ngai san lai hian nangle ke hian engtiang takin nge kanda poimo vele